Pozdrav svima! Dakle, kriptovalute rastu iz dana u dan, dakle možete pratiti po raznim sajtovima. Evo, Solano, na primjer, doživljava stvarno svoj istorijski pomak i neverovatno raste iz dana u dan. Dakle, zabeležava svoje rekordne pozicije. Nije samo sa njim, već Bitcoin krenuo je na 50.000, je dotaći će 60 sigurno. ADA isto na vrhu, dakle, istorijske svojeg dostignuća. Luna, dakle, Matic, Polygon, on je ovdje, ja mislim, ja imam, dakle, ovaj coin i čekam svakog trenutka, dakle, da pukne u nebesa, pumpa se, nadam se da će otići on gore. Dakle, čuo sam, dakle, od svojih drugara, nekih prijatelja, poznanika koji bi da uđu, dakle, u ovu priču kriptovaluta, iako je dosta godina prošlo. Ljudi dalje ulaze, mali broj je ušao spremno oni koji nisu, naravno, veliki potencijal tržišta, tako da, evo, ovim klipom ću da pokažem najosnovnije stvari, dakle, neću da ulazim u neke detaljnije stvari, dakle, samo pre toga da vam kažem da lajkujete, pretplatite se na moj video kanal, dakle, i pratite ona dešavanja. Još nešto važno da kažem. Ovdje imamo novu karticu, to je non-fungible token, dakle, nezamenjiv token. Ono što se dešava poslednjih par meseci, ajde da kažem i duže, jeste da je ovo novi sektor u toj eri kriptovaluta. Dakle, ovo je jedna vrsta, dakle, digitalizacije bilo kakvih slika, videoklipova, dakle, enkripcija, i ajde ne ulazim, ostavit ćemo, dakle, napravit ćemo jedan videoklip baš na ovu temu, ali jako interesantna. Ajde da se vratim, dakle, za one osnovne stvari. Neko hoće da kupi, mada postoji milion klipova, ali mislim da treba pokloniti pažnju ovome. Dakle, želite da kupite bilo koji, dakle, želite da kupite ADU, DOT, Bitcoin, Ethereum, Polkadot, rekao sam. Dakle, ono što je potrebno jeste da idete na ovu karticu Buy Crypto. Dakle, to je jedan od načina, znači, kreditnom karticom Visa, kreditnom karticom koju imate deviznu, dakle, najjednostavniji način, ukucate ovdje iznos, hoćete $200, dakle, u dolarima najčešće, da kupite, on nam ovdje izbaci koliko to dođe Bitcoina. Ako hoćete bilo koju drugu valutu, Cardano, izađe vam iznos. Ako želite bilo šta drugo da kupite, BNB, dakle, bilo šta što vam treba, odmah možete. Polygon, dakle, možete kupiti na ovakav način. Idete, dakle, idete dalje, ovdje unesete svoju karticu, sada ne bih unosio, dakle, continue, dakle, i to je to, i vrlo brzo ćete kupiti, dakle, svoju prvu kriptovalutu ovdje, ako je prva. Idete u wallet, dakle, fiat and spot, dakle, ovdje su fiat valute, dakle, novčanice, dolar, euro i tako dalje, kao i coini. Ono što je interesantno, dakle, ovdje ćete isto moći da kupujete. Dakle, pored ovog načina ovdje, isto možete kupiti, na primjer, evo, bilo kojim, ovdje je redosled nebitan. Ovdje sam ja kupovao, ovdje imam ja neke, 333 matika, zato i čekam cena poraste. Idete na buy, isti ide korak, dakle, vodi vas na tu stranu. Dakle, to je direktno kada kupujete coine. Međutim, imate i još jednu stranu, dakle, kada želite prvo da deponujete pare, evre ili dolare, pa tek onda da idete na market da kupujete. Dakle, to možete uraditi na sljedeći način. Znači, fiat balance, ovdje ukucate, na primjer, euro, evo ga, euro, deposit.
i ovdje sam proces isto vodi. Dakle, idete ovdje preko Visa, Mastercard ili tako, ili ovaj Advanced, zastupnik, bla, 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 to ne morate, idete na Continue, isto unosite ovdje, dakle, svoje podatke, kartice i tako deponujete sredstva. Ta vaša sredstva će se pojaviti, dakle, isto u vašem walletu Fiat and Spot, ovdje će izaći iznos koliko imate sredstava i to je to. I onda kada hoćete da trgujete, dakle, možete idete ovdje na market, pardon, ne market, izvinjam se, idete ovdje na trade, klasik odaberete i onda ovdje tradujete, dakle, klasičan exchange će se pojaviti, kako se to trguje, to već znate kako se kupuje. Na primjer, hoćete kupiti Matic, evo ja vam savjetujem, ovih dana će biti boom. Idete na trade, kliknete trade, Matic i ako imate dolar, idete Matic USD. Kliknete tu i on će vas dovesti do ovog čarta, ovdje će vam se pojaviti, vidite Matic dolar, ako ste ubacili dolara, idete na market, ovdje upišete, dakle, iznos, sad će se ovdje, učitavam mi malo sporije, ovdje će se biti price, dakle, koliko imate, koliko ste deponovali, 100 dolara ste deponovali, dobit ćete, samo da vidim šta sam radio. Da, pošto nemam ovdje sredstva, neće mi ni učitati, jel tako, nemam available, samo ima malo. Tako da će to izbaciti i idete samo buy Matic i on automatski kupuje. Dakle, to je ono što je najvažnije, dakle, vreme je, znači, vreme je hajpa, vreme je rasta kriptovaluta, dakle, prošlo je vreme smirivanja, popravljanja tržišta, tako vidite, dakle, smirivanja, sad ponovo počinje da raste. To su sve normalni ciklusi i važno je veoma uhvatiti, dakle, pravi talas, ono kad se desi, jel tako. Ono što ću vam još napomenuti, a to ćemo u sljedećem klipu govoriti o ovim NFT, non-fungible token, dakle, nezamenljivim tokenima, dakle, to je jedan novi svet, dakle, nešto ludilo koje će se desiti, stvarno super stvar. Eto, to vam je to. Opet kažem, vreme je da se ulože, dakle, neka lova, ja sam uložio, očekuje se rast, sad je pravo vreme, nemojte naravno da uložite velike sume, neke koje ćete žaliti, uložite 100, 200, 300 evra, sigurno ćete dobiti pod ovim hajpom, dakle. To je to, čujemo sljedeći put, pozdrav!